Wawiny kong caden pi jo ma gukwongo nongo yat man me agwera me Lenacapavir. Yat eni-ni, daktari gin guwaco ka maleng ni i acakki ma kikelo yat-ti i Uganda ki i kumalo me lobo Uganda kimiyo dano ma romo pyerangwen ki wiye actually around forty kenyo ma gitemo yat man i kin i komgi wek ginen ka yat-ti tiyo ki dong Jami mukene ma kitiyo bene kwede me konyo lok me gengo nya pa kwidi two jonyo bene obedo tye but we want to engage i kom man ma kigwero agwera lenacapavir. So watye ki lamego acel ma en ominwa caden ni ibedo i kin dano pyerangwen ma gitemo yat eni i kome dok inongo ni yat-ti tiyo maber adada. Dong wakwany kare wawiny lok man ma bua ki bot en kore ki kore ma kwako yat-ti eni-ni kit ma tiyo kwede ki dong cuko cwiny mukene tye ma tye ka miyone bot dano ni myero pe gubed ki lworo i kom yat man me Lenacapavir ma polle tiyo matek tutwal me neno ni okonyo i lok kom yotokom ma tye related ki lok me kwiti two jonyo. Dong ye ilub story eni wek okony in matek wek ka in ibimiyo lok eni kato woko bot family members nyo gwok bot lutino nyo gwok bot lutino anyira nongo myero gunge maber adada ni yat-ti tiyo kit man, konyo kit man, effects-e mono tye nining pien yat ducu tye ki side effects but eni pole waneno there are some few effects mukene ma gitemo kelone ma kiwaco ni it's not too much ento gin ma pire tek aye Kony ma yat eni konyo kwede ki dano tye maber adada. Kwany kare iwiny caden man ma kwako lok kom yat man me Lenacapavir. Lwonga ni Susan. An abedo ngat Susan Kipole. Abedo ngat acel ma tye tic ki injectable prep. An acako tic ki oral prep. Acako tic kwede wa i 2023 ki oral prep ma wacito i kacokke mo ci kibedo ka tito pire so I took interest wacito wapimo remo wanongo gin mo pe but ingeyo kit ma dano woto kwede ki kwo nongo itye ki boyfriend ne the other side ento pe ingeyo ngo en timo pien pe wubedo kacel. So I got interest acito ka adonyo i prep meno ni oral prep as well acito dong be adoko calo peya educator i community ma dong wawoto wanongo luwotwa mukene wabino wa enroll i gin prep wa testing gin waloko kedgi wa counseling gin wabino wa enroll i gin prep so atiyo ki oral prep prep ring kikelo after oral prep oral prep bene pud tye prep ring bene obino so enoni bene atiyo kede. Ingeyo ki wa jami mukene kede iti kede tem bene wek ingeyo kit obedo timo kede ki ngo gini because ka icito i community itye tito ki dano wa in ka itiyo kede so I was example ki dano enoni kiketo i komi me mon ni kiroyo tye calo ring mo kenyo pe angeyo ka ineno condom pa mon kite kiruko kede ento kite ka icito i ot yat kiroyo kede bedo i komi kunu pe timo gin mo bene pe inongo arem mo you feel just normal. Ibedo kwede for two months ka dok idok ikwanyo mukene ma dok iloko. So an atiyo kwede pi dwe acel pi gin aryo keken atenyo pienne ni anongo ni pe obigwoka ki kolo moni ma nongo cakke ni kome ilgi pien en onongo gwoki sexually keken. So ma kicako piloting prep injection We are the first group pien kong obedo ka piloting me temone ka tiyo i kom only females so we went there oyat madit ocako keto i komwa ocako tic kwede maber gin mo keken marac pe you just feel okay pien ka dong ituce dong nongo mere dong you free ka dong iketo family planning iketo en nongo dong itye agonya me wot pien dong pe ibiyac pe ibinongo two nongo atye lworo ngoni kwo dong medde ameda anyim dong ilworo STI keken. So injectable prep tye maber, arem mo keken pe, peko mo keken ma inongo iye pe. Ingeyo gin ma weko ca kene iwaci ni yat twenya ni nen tam meno ki iweyo yat ineko ni ento in bene icito ibwor icako buto icako lek mono mono ci iweyo yat aye oneko no it's normal. Kadi kituci inongo mere kadi kituci kigweri agwera mukene ni ma kigweri kor hepatitis kigweri kor malaria ni ento kadi kigweri but en dok it is funny Kituco this time ki i ii kany. Tuco en cok ki nget program ma lalir ni kenyo. Jami dong wot maber, bedo ni maber ata. Either for 2 months or 6 months, but an ayero for 6 months wek abed agonya. Gin ma aromo wacone kene. Tamma bot jo ma tye i lworo yat-ti pe ilwor yat enoni. Yat eni dong ber ci otum. Pien ni ka dong itucce dong iwinyo agonya pien ni two pe kinongo i buto keken ma eni blood contact aromo nongo ngat mo nyo watte mo owanne nongo I'm okay to help the person without fear pien ca kany nongo ibedo ki gin mo keken myero igwokke kwede so nongo iromo konyo ngat enoni pe dok ringi wek iringo ka yenyo ka ma pep tye iye pien ni yat dong tye i komi and ca okene wek iyeny pepgi ka dong during weekend nongo pe yot so nongo yat enoni ka ituce kwede dano obedo agonya dano bino ka tuce ki yat enoni pire tek. Ngec tye muremo dano pien ni dano tye ki kodi kwo moni ni gin gamente nongo obino ka neko dano but eni pe neko dano gamente tye ka gwoko dano. Dano gitero jami gilongo aye eni gin me konyo dano ki me weko gwoko dano wek two kong dong obed peke. Atye i kingi. Angeyo ni ma pud dwe me abicel ma joni gunongo ki yamo otum nongo kikelo bac mukene but in the event ni pe kikelo ci gidokke i oro. Gidok i oro. Ki bene amito cuko cwiny dano ni Susan is a trained peer ma pud training peers ma nongo ki picking gin within city ka eni. Pe en aye keken ma ki training, there are other several peers ma ki training gin. I o me 30. So jwi watiyo kedgi, wawoto i community ni wamiyo en pwony en i kin lok ma en obedo ka wacone ni. Ki bene nongo en miyo en life experience onyo example pien kine mukene dano penyo daktar prep ring obed nining? So kine mukene gire wawoto ki cal ma nongo waromo nyutone but en kati pol kare me miyo en exactly the information kit ma nongo wan wamito ni okat woko ni ci an apwoyo matek that is what I wanted to add.